tabuk ana tui nung sojong de na ana tui belek tek tongjago na phiya angke no tui imang wajak imang swnamjak phiya nungke salaijak thangka angke tabuk bo salaijak thangya ko ana dukarui sak sak no budi gwnang hinui uansukha nano hai hinui uansukhele belai chaya ang tini nung bai duka rijakmani main reason hingke ang nini tatal kokthai tatal hamjakma no tui puitu haikeba believe khaimani bagui se duka rijago duka ang bono no rui mankhamu phiya angke bono duka rina musungya ke bono ereng kok sai puitu sa rina musungya tini mesen thangka ang nini tatal hamjakmao tini nung khaklai wngkha phiya mesen kha ang nini o ereng kokthai no puitu saui tini mokol ni mukti bai baksa joto kosok kha ani o puitu bisas rok